nama yang tikai dengan sini. Haleluya. Nakuah barok hanya dengan par. Kenyong de parlok majat de bilong belas tidak nak dengan sikai. Wei alai on de parlok de bi. On bilang belas kerku. Lebih snow. Dengan kian je boleh. Haleluya. Ikwa lagi syak skor. Kakuan ke bang kuah ban hikai harga dengan step harga dengan station ke bang kau station bar harga dengan ju tembangin dia late. Dan ni ekran be sepang bersih berkot, ya man? Ni ekran be sepang bersih berkot. Berkata kalau the sweet influence of the Holy Spirit. Ngaku apa pun kau hari ni kecing, ni hedeng kenapa punya agabangan ni ekran. The sweet influence of the Holy Spirit. Kabor bersensyar. Lani kabor jingsen syar ke betiang jamu bersih berku. Wah bagi dia, ni hanya di kabor ni kita. Kian ke jamu terang dengan dia keren, hanya di kabor. Faham so kita kehideng dengan kan kalau ke jingkerku ke berkelau ini. Itu kibara bantu hak pareng kan yarap cipun berekspres dia kena kecing. Keren bagi dia kibara coba sempel kajing sensyar ke batiang jong bensi berku. Coba tanggung dah. Bat itu kibana mantrot hak pareng kan yarap cipun di bantin hak kebangan ekspres nanti kan kle lang kenang bang ni lap je kita kecing sensyar ke jong bensi jong tu. Bumlu sensyar. Namar bagi lah dia keren lah baru sisna mentah siapa mau bersih berku. Namar bagi lah yong bas hak kapor bagi sapenkut. Ia kan jingkran siapa mau bersih berku ni tolong kecing isek. Lah kadai ni bagi jawab periang ni kita gibor jom bersih berku. Yang ni baru ke anggut dia kata. Lah sisna ni le keren siapa mau bersih berku. Pak mentah kadai kapor bagi long praktika. Laka dene em kumta kumbangi ekran, dene dah kispa tadi kijing ekran kelayo, bangi ekran dah kispo tadi kijing ekran cuma mesti buku. Tidak dah kadai tak teori hikumdo, ikwa penuh praktika. Amen. Haleluya. Ada dengan cengisan ikwa bangi dah yoi, ikwa praktika bu mesti buku. Ulang ni em kumta kumbangi ekran. Pat kispa lagi kispa oipi. Ulang. Hallelujah. The sweet influence of the Holy Spirit. Tangan batai vi semua yang kena jemut influence. Kenang nama bangan keren bet dengan bu ini influence apa batai ni? Dengan batai semua yang kena ketir influence. Kenang bangin suto harga bangin dia keren yang kena subject ini dijikai harga dengan setiap harga dengan sini. Dan keren dengan kasih kan batai kasih kenapa kita suto mah? Influence dengan pendidikan ni sau teliki meaning jam kakintin influence kenang berpin seluruh hanya bangan yang hanya bangan pendidikan ini dijengikan kejerah ini step influence kebut kabor bantan lani kabor banba pintok kenang kan irap sibun ini influence kabamut kabor bantan lani kabor banba kata kabamingkok bak kebaa habang dia keren dia kan dia influence kabor kebaa dalam kabor ban sensyar lani ban kontrol kebaa kabor ban sensyar lani ban kontrol ya ubril lani gabriel nanda kebalai kabor ban penyai influence kabamut kabor ban penyai kebalai kita nanda kabesau kabangin ye kran ni ye kaminin jangan ke influence ngakwa panwalan ye ka tenrai jangan ke jemut influence harga ke sini galon kabor ban penkela lani chen influence kabamut kabor ban penkela lani chen ya ka jinglang tenrai hakataka influence jang kanugu bo kabangin ye kran ngene tilayo dia kena kisah tu lagi bineng. Aku bagi ekran Jepang kena ke influence. Tak kita kitin influence. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngakwa ban keren dia kena go bor. Kata ke influence.
Nama balai bagi kuah bagi keren dia dari kejengi kaya dengan sama kani kedon kampalat yani way boleh. Nama way wala kelaba mot kuah dia dengan kebor jadi syak sensar. Ini kuah sensar ni. Hana berbeza juduai bar kani kebor jadi sensar di pandon. Di way ubala mat utrai wala pedang utrai kuah ba mensi berkod influence ini. Amen. Hallelujah. Kita terang kita dalam tik-tik. Hallelujah. The sweet influence of the Holy Spirit. Kapor ban sensar ke batiang ke jauh mensi berkod. Lani kapor ban peniat ke batiang ke jauh mensi berkod. Lani kapor ban mana kuno ban kontrol jauh mensi berkod. Ya ubangai dan dikebagai. Kejauh ini nasa pening ini ingin dikecikan ini kita. Upriu ubadon je gani kabuar jingsen sha. Oh kamu kecikan. Om ni syur kutu berpiui. Kapal jemu kadang kabuar. Anggap lay. Kabuar ini kabuar. Hallelujah. Upriu berkelambor. Long bentoy ini. Iko aja beri kebetulan kabuar. Patau jisu ruang yang kenapa upal ruang mau yalang kecil yalang tu rumah tolong lebih ke batap dah mensi beku. Man, agak dalam ikwa yang ketika Holy Spirit Conference ngilang diberi ke batap tu mensi beku hadis ni kebakan. Hallelujah. Dan timban dia ketika bong sensar jauh mensi jauh belai imla yang ketika sini kebakan. Ya man. Kadang aku ingat teniang jai-jai. Hari jengkeran tu kan kamnang dan keren jai-jai tambah. Yelekkan balak dengan keren jai-jai. Hap segi ke, pengen dia banyak keren. Wan suwe lah dengan yelek bangan emphasis tu di bangan bang, ban kecil. Nama beri bangan kuat dan pinsai. Jaga jengikan dan jengabat dan next kan ban kini nang ni. Nanti dikenal dalam kot kena Holy Spirit Conference. Kena sifat finsyak bila influence musik. Hallelujah. Hallelujah. Kemudian pisngu bagi kita kebor. Bat anda kandang kena kebor tintik mentang bak bleng. Hana ni yana influence musik. Amen. Hallelujah. Kami kau topik kalau kau berdongkang berat bangin dengan dia keren. Kalau kau berdongkang berat bangin dengan dia keren. Dan soundjat keyboard influence. Dan soundjat pihak mentok kita ru soundjat kita bagi ya keren bene siapa kita ke bor sensar ya upril ini ke beri. Dan soundjat keyboard sensar. Ini ya keren ini ki soundjat. Harga dengan station ke Merikong, pada station ke Baar di CP di QQ. Di semua bangan batay ini kisah jan influence bikuatim na. Menurut influence di filmeta. Don badai musim di kerana bersyai di CP. Hallelujah. Amen. Di semua kebagi sahabatay nasa peni ini kisah teli keyboard bapenya ini, lani keyboard basensyar ini, lani keyboard bapenkelai ini. Ngakwa so ang inyo puli shoy ka way ka ktir jumuglay kalau ka nongren ka baskam ni bangin smuto yang ni ka bot yang ni ka ketit influence. Amen. Mau jisu ukuran naga gospel ke jamu. Matias katlan. Life bulai jangan puli ni kau wong ko ni. Ula keren ye ka way pa ka pansi haki kahimaki bereng kalong gomutiat ama gomutiat yang ubala sim kakendai bat kalatap hakilai berha upuro tak enda ula sip baro abang sip baro kata kadai ka bot influence kelap ni dengan clear influence berbatai kalinan ni. Amen. Baik, uni utiat. Nanti di show ni utiat level. Uni utiat mana berarti utiat? Utiat
Biasanya kita nak kami tim. Ini dalam kamsar kita ni kebor itu jom ujian. Fikram yo ujian ni kadon kebor bantri. Ujian ni beri bang cisuan ni. Kasyam kawai kalau kami yo tahu ujian, kakrush, kapeni, bat kabar, hanya ada syukulum. Ukau ni kadon kadon kuat balik ni. Kabar yo ujian dan dua bat kan sambah. Hadirin baiklah sambah kan ikuma arlai sungi. Pinlek tanglek semang tu pin kelon ke dalam kebor. Ya kakiat kigile kota. Dalam itu tu tiat pun mereka. Dan yo malu tiat. Tapi sih dalam itu. Kebor influen kelon betung kebor batak set kemana kebor present. Ya kabar kecil. Jadi dalam present ni. Jadi sini. Om dan batik menu wanita wala itu suatu bagai gerung balak semah dina. Ikan doi, kenu don kita, mereka don pada kebor. Mensim jadi ulang punta. Kita doi ya ngah, hei lu mensim musyak putar situ ni apa doi? Mereka pada don kebor. Amen. Haleluya. Kamsong kanu pilarang pak kanu piknak kesong kebor itu. Dan sebetulnya, ini ya kita ini kepoin ke bandingkan bandingnya keren dia kan dia born influence yang ubrio. Wat nong semurang dengan pedih ini kisah ini kekir ke jumlah. Mata neng kita ni kita marah dengan keren dia kekir jumlah. Nama bangar dengan kuat ngasih diot baik surut. Nak daun bamong ubrio. Bangau pipi ni nampak. Tapi mong lem nama kuat keren dia kekir jumlah. Haleluya. Amen. Saudari kibor influence ya ubrio lani kabrio bapidai bantit begini. Amen. Juangan poni hak poin ke bangat day hak mankran nak kuat mankran begini ke likely kibor influence. But kawai nak influence ke berpakam begini kran. Ye seteng hak sedih hak sesuatu ke bah. Kabandingkan ke born influence ki ong ye ka early influence. Early influence. Lebih kita ke jing influence kita ke born sensyar purte. Ke born sensyar purte. Kini ke early influence. Nak kuat anda pindah dan topik macam Kani early influence lebih kita ke born sensyar purte. Yo iba pitip ubril nega bril ka badon hanga nega jing hanga nega bor sensyar hanga nega influence jaga proteam yo iba dune ubril uperkat kita ek jaga proteam ya man uperkat bet tam ki jaga proteam upet bet ki jaga proteam bat upet ki jaga protein, baru itu ki kerja protein, baru pas neuro ki bekerja protein. Bagi kau jomle, yang ngerti di belum dah, bagi dan dah ni. Haleluya. Haleluya. Suatu ubrio dengan ubrio kemasap influence hak ni ki bor protein. Kemudian uyo iba itu perkat berjalan haying ro. Perkataan kumnu bangan yo spa kumnu bangan le kumtu ngale kumtu perkapnya ke jen mentoy jangka perte dengan dari school le puliro perkat be ngan le kumtu anale kumtu ngan long ke doktor ngan long kumtang perkat be tanya ke jangka perte ndak siap itu dream menyeki ke jangka perte la syai gesni ngan le kumtu dan gibrio pada konsep tiro, ibrio bisa influence kepercayaan dengan yang saya kira. Dengan pada konsep tiro, lah saya dengan lek kentu, dengan pong ketu, dengan lek kentu, lipstick orang tak nak ubah blue, ubah young, ubah stem, ubah sound, nanti sautu, jintu, tu banyak apa ketu. Kita buat kita influence percaya. Orang kita ni cukup boleh jangan kadang roh ibah beribu. Haleluya. Kita beribu kamdei hanya tak apa. Ni film tanah. Bila tak apa lagi kum gundur gula. Na YouTube bom tak ini pun di.
Kadon hang ni am tak perlu ikiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Terak kena kelain pelat ke di dengi. Amen. Haleluya. Haleluya. Buat nang ni. Tentang kedur lah style pelat. Ku ki dress lah biang pelat lidah kiran mereka kelam nyedai bagi dress. Haleluya. Kita ki ba influence da ke purte. Ki jing influence purte yang ki perkat ki mudur ki ring dur ba dandu. Bat yo tu beu ka duru. Patuhi la influence. La da umle umlong. Dinam. Haban le be, haban perkomo be, haka tu ko bol bala senshar yo tu brio le ne ke brio. PM la uyang la utre ukta no berkat jimu di berkat tu kadan be haka pertei. Teng wat ban ya ka jingem bom jukuro khnam kan mau na ya kran ye kata ni. Kenal sibun haka ktian ga ju utrai. Ngada kwa ngani puli Bible kan dia. Luka kalau nak khat ang record ka ba khat lai hadu ka ba po ide ke benta ka ba ko abani kren ni ko ka pansi se pa o real spa o babi de we na uta u pai ba o la on hau ko no hi kai to on hau para janga banya benta no ya ka guri janga uti o la on hau Kopriu uei bala penlong yang unang pisar ladi unang ia bentah lor jumpi ula ro haki to suma to kieru naka cingkwa ala lok baro nama ke cingimu briu kam syang satya haka cing dak kerhai jongki ki ba udon ula kerenru haka parsi haki uda ong Kabri uwe ubriu ubariu spa kala sei bhashibon tiula pusan haladi udaong kumnungan le banga naba ngamdon jaka haga bangan lom yakiso jana ula ong di yakaningan le ngan lip yakidiar jana mbat ngantei yakibak kangkrau Ti hantangan lom ya ukeu jana bat ya kimar jana baro bat ngan ong hala kemensin padon cibon ki bala bulu pa ya bon snem to shamsup to bang to di to le kemen en rei u play wang hau ame u babi hakane kamit en panno ya kemensin jame name ki jomnu te ki long kita ki ya ki ba me la kre lupa gede kekedian Haleluya. Uni la ne kani dei ki bala influence ki om ye ki dei at the influence kapar si hanu Yesu ai ba udan uta we ubreu ubadan kerhai ki ba udan toya ong si toya penbet si bangin ya pia bangin ya bentana ya ki jingdan ki jingnya baru Yesu dei unang ya pia kendo pia siap Haleluya. Yesu mengisakri dei unang pia kendo pia siap dei unang pia ya ka pop ya ka hak Amen. Haleluya. Haleluya. Kalau Yesus wan udipan ya ka pop ya ka hak Kadang Yesus wah ni Wak ban riu spak na maka jingim jomriu ka klam syong ha ke jing dap kerhai ki ba ka syong be la da mi donne mi utrai Amen. Amen. Uniu beriu bala influence pertei hai perkabet tang dia ka do tang dia ka pertei tang dia ki jing dap kambet ha ka jingim ka man ngisni uklan perkat ya ka bala syai Wong kumnu ngadon ukiuro kerhai ha ka beri jangan Henry sikabo nan syu. Uri. Ukiyo. Nantaki jinam kerahai. Henry ka tiar tengah karit. Nala kum no perkat maruai ka tau tak ka klit. Uyo jibono ngale kum ni. Nganda lip no ya ka. Nganda snap he benbon. Bat ngan tap mamam mandai do kyo. Igi jindan ge jiga manda. Nang tangan sele kum no
ngan dia ngas okom sim janga padon kerhai ki pan kuslari tu tia to bam lepan kana sangka tahi le kanan dari Yesus lewa ame lani pa kebabi kata-kata halalum tinre ada hakan ni kemit beli pano ye kemensia ki jomnu tine ki jomnu te pa ki ki baro keditret dan diberi influence dan ada kepercayaan buat be ki jongka percaya haleluya kita ada di poin kepada kau kisungtu nangai anda pio semua ni ketim jom ni kebangan hikai ni geski pio sa itu beno plan itu udah dah ni ki jaga percaya oh tu plan influence dia dan dia ka da ki jaga percaya jadi ini yang diberi kepada influence dan percaya ki jule aku ni nda dei someday baru sisi nadu ka armaje coban tia kenai baje memit ani la yo senulut jingpang so pang kata kemet pang la sai siu ble ni nong ni ngamla le jing sel de si pang kemet nong da suman da tang anda dei monde ndala dap cibit nyu prabaje la khan tip top kacukala kentan ke suruh la khan ba la sai san baje dik tigi mit man tiak la ya kran la sai le hentu le kuntu ko akan ada ke baik ni la plan ni kutu kita jadi ke bala influencer ni la sai san baje ni na yin kan yo snu jipang mana be influencer percaya le influencer YouTube beri le ni ke beri kalau no tu kalau don berhak tu ni haleluya doh kebalaan kebor influence sensual influence lani kata kaji influence kabaken jador kaji influence kabaken jador sensual influence kabor influence dan kabor penyai dah kadok dah kasen jom yo ubril ni kebril pet kini kaba terima mentai kebril ya kini ka kejak influence yo ubril ni kebril lada kini kabor influence ka sensar ka yalam ka yalam yo ka penyai yo ubril yang perkat bitang ki jing subha perte Ong jing subha perte Jing subha perte kata ketika buat influence yang ubril ketika bril kepala rum ketika jing subha perte yang tidak cross akan rum tere kilaman ya yang ubril bala influence dah kini kita ki jing subha perte ki jing kuat berai perte yang ubril yang dah pia tu kana sepang ubril so santia Nomor belai, kajing buat jauh kapau syang ro influence berhak tu ki jing subha pertene ni ki jing subha kado. Ya kan ni, ada kuat pelak berpin sutu ya kan ni, bergenget kalau juga ku ya kan jing berjumpa di kau berjumpa belai, ya kan ni kajat influence. Ki beriu ke bala syah sensar hak ni kajing influence ki kuat betang ya kan jing subha kado. Om subha kado. Subha kadok Sebetulnya, ketua ke influence jangka pertai keren banyak ki jenjang saudang. Henry influence jangka negadok ke keren banyak personally. Ya man? Jadi tidak di suatu bakalan ini. Kani kebut kerpang marway. Ubril kepala syah hanya dengan influence dan sual influence. Uperkat bitangnya kan negadok marway. Mudur baik yang ada ke makan jadok kecing kuat pertai kecing semua perai pertai uya le memang yang baik sih kecing semua pertai bak ubala ngap hangta em la apa umi jadi na ngimdei bagi penrem bagi keren nama bakawai ber keren kiberi ke bala sya influence hagani
kingat K-pop Aurea, kingat K-pop D, kingat K-pop Bunba, kicikwa kadok sudah la kontrol lagi. Kicikwa raha, bunba, kila kontrol yo tu brio. Baka jumut ka jumuro ka fokus baik tangi kita ki jing snubha, ki jing mentoy kadok. Tangi dia puli ka kien ka jumtoy. Dia puli ka kien ka jumublay. Jacob kalanong gabasa do khot ka bakhat lai. Nang ta na ka shiti shiki Philippines nang balai di khot ka bakhat khandai. Dai, pe. Oi kita sisin. Uni ubrio kini ki beri ki besar influence ha kani ka spirit. Ha kani ka mesin am ki perkhat be ya ka jing mentoy ya ka ni ka do. Ya ka jing kwa brai ka do. Ya ka jing mut brai ka do. Pe hang tu u Jacob u ong kum no Nagana shiti sa Jacob uang berukran kuni to ngania puli gani gopor to menta pi ki ba ong hakani gasni nilai shai ni le shani ni kata kanong bat ngin ya shong handa jisnam bat ngin ya kayi bat ngin ya yo no kini kiba perkhat betang ya kajeng mentoy kado Shong khop at perkhat la shai la ni hakata la ni hota piu ina bon ba ki brio ki ya kajeng sakrible natabe ya kado mana megene kala juya ina nakwa ifi ki kon kajeng ble hanu badan ki sakri don hanta brain bless ifi Amen. Hari Goshen, hari Egypt, dan kamen snew, kaklam, hari Goshen omdani, dan biting keku. Pibot ba, pi ya gajeng sakri, be ya kan ya gajeng kwa kado, pinjon. Kini kiberi ke bahu apostol Jacob ong kumno, ki ong balashay ngin ya let hakatu ke snong, hakatu ke yu, hakatu ke hak. Nginda ya shang tu sisnam arsnam ngin ya belang ngin ya sni itu nginda ya omong nginda ari uspa angdo kiplan gum tadi ngin gibril kibala sya influen dan kiplan gum tadi new apostol Jacob berkong hirupit sudah kat papinan plan hantak lada hakan dekamit and shim not kaplan yang pibara naskah Lani kat berpinang don harga daga jika berpilak pelan lada utrain simno epi diga jika kita kajing yok lom di kana mendoi. Naga dau jisu of what shiwa yaka hima jemule. Dress. Amen. Lada gi plan shiwa yaka nega do. Lada gi syak shiwa yaka injik influence yaka nega do jeni. Kamu sim di nani. Lada piklak leh. Kamu sim ke bokor do. Jisu ang gospel Matius na bakat meri dekat al-Qur'an dengan baklaw kan mentoy ayu yo beri la don yo lot ikaperti barok kawe balada undu no ialah kamensi hakamat temli ka don kam bat kalong kor dongor pelat kamensi uniu beri bala sya influen hakado uperkat bet tan ka bangha tan ka tata ini pet ke Bible kam ni ke basuto dan mana Bible tapi puli lot ya kan penon kam hok ya kan beri bakan jado berkat di tangan kepok sa snudur kemai di sini dah syadi bun ni yo snudur ni yo tangyong tak ada putre ting nong yu pika esta ko ang ladang yam yam ha bakalit pau im asoros yak bit ni kita beriu. Haleluya. Pimot kumno. Sedang bisa berabang nego. Kisah jedit. Kita kuwi ki bang klen ki bang dok lek bata. Oh. Jangan gesni lek kita ki beauty parlor ndai bare ki khalam mendoi. Klem sha selek. Ndai ki ki beriu ki badan baru terai. Kita ki balak selek. Amen. Kadang kalau nak beli Hallelujah. Beri badan utrai beri ke palang negeri utrai. Amen. Dan sirum mengerok palang kelang.
Bang. Haleluya. Ini susah tapi ada yang wahat yang ilut tak yang fikir. Nomor belen dan katrak jenusin. Amen. Pilipin la non ke bala ke dekat ke bekat kendai ke hukum ni. Kiba kabakup jaki long ke jenjak. Kiba ublay jaki long ke kepok amanga ublay jaki long ke kepok. Bat ke buram jaki long ke jengleran jaki. Kiba yamut beraya ki ero kiba haka kendo. Kini kiba lasya influence ha kini kimen siam ha kini ha mereka sensual influence kini beri perkat bintang dia ke doa tang dia jing internet ke mana bah ko ki kon mereka kuat mensyai dongin per internet dia ke siam haleluya karena orang fi ko ke tien ba pin su thu nama ngidon unong let kurian kanong let kurian barbar ke per internet daki dress daki ring, daki kado, daki loket share, precious saja. Daki jan coba itena, banya, ban up, banya kendo berunong dek kuning. Ini mentah, kamdei shoe, hai lipstick, hai di jangi, hai di jumon itu suit itai jangi. Ringin pen itena, yodong dek kuning. Amen. Haba unwan uklempet dan nupet nanti. Haleluya. Tapi kau jomble, kenapa bila nyisian? Ubrela nega brela, bahasa influence. Haki neki jong, haki nega do em uperkat pitang ya ke do. Kau bangga bisa nyisian, tang ya ke kepok, kumnungan bam itu. Ni wada bam man siap lu. Pilih. Hanang ta, kum ta. Oh siap lu. Tapi bang yang kedua pon dagai jengit dagai jengdua katri kambe. Sangat be. Kamsong haga dok ke klen jeng sangat. Ini pun utu du bang dok. Storage. Kalau kilo terus tayo. Hindu kamam dok ni. Mam benten. Rehab am jos nama balik sangat palap. Haleluya. Apa yang try? Kan lus. Bang Dewa, kum ong kum tu mesti rekod jenap napas. Yo obri yo burap su. Lu sakri obri ro jenap na. Rekod jenap. Amen. Nah dua ni susah. Oli lah saya pelang try. Semoga. Haleluya. Mana sudah ni? Kita pilih barang nama sedang kia email ijusiat kau kasih. Ani ele ban kia mangal semua dah bam. Apa dulu sendiri? Kena tailor dah semua udah dah kia itu. Haleluya. Wish kita hap semua. Kemudian si mit si balang. Wish tiap balap. Dan kita selesai tiap balap dua. Hap dan jing tiap semua kan. Haleluya. Pi kon chomlei. Nana mi bi. Kibanget ki besakri utray om de bingin ti pala dengan dok perkat dengan bekerja. Amen. Amen. Haleluya. Minum deh bangin perkat ke bawah upon ni perkat bing beli sih beli ke kepala ni. Perkat bintang ke kepala, perkat bintang ke dok. Jadi ngiram perkat udah ni perkat bintang ke nasi. Mundur babi kok ikut bila dah pila perkat yo utray. Beli ni hei. Hai por perkat yo utray. Kan? Haka porong terai ngam don por nga sakri ngam bani yeme ngale ngam nge jumle. Mele ka tu porong perkat yo beli. Atau belum perkat itu? Kau mengajukan Adam non por perkat di golok. Perkat menyu menjar kerteng ni di kijing tau. Kenapa? Ngelai kerteng ayu si om ni. Baru ini kijang jenglam jeng tau baru mana ai kerteng? Ai beli. Mana? Ai wadang. Dia tahu don por dan perkat di golok. Yang tu lah ai mut. Yang tu lah ai gemesi. Tu lah ai belang. Tu pada ayu. Ai nak kada. Siu tu pada ai nak yu. Ai nak usnya. Siu tu pada ai nak yu. Ai nak kesu. Mudur mah pilih. Billion creation. Ki
jam boleh kijing pelang jam boleh ni. Wadam ai kertentik. Kan bawa wadam memperkat dengan kam jam boleh wadam berkat di wadam. Amen. No boleh udah manulai. Kau nak tahu lah. Semangat. Tak ada wadam kuslai kita tu. Wadam kuslai. Nak pila leo boleh, kam jam boleh. Amen. Hallelujah. Kadang ni selama ni ke por ke layak. Hallelujah. Tak ke poin ke balai. Ka influence ke balai. Influence ke balai ki on demolish influence. Lani kata ka bor influence ke bakendak soj. Kajing influence, kani ka influence ke bakendak soj. Kenja setan. Kani ka dan ka bor influence. Tapi ladam tak sembah. Hallelujah. Ay mo utray. Kani ka don ka palapan ni keren. Kani ka bor influence. Yui. Kibreo na ni ubreo balasya influence ha kani ka bor ksud. Ule ka kam ksud. Gajung mo lo mo ksud. Lero le ksud be. Keren ro keren ksud. Namar balik. La influence mano. Sibun sisa ki nuksan ke ketian ke jungle. Ki brain ke bala shark influence ha ki ni ki bor. Ha ka de ke bor ksud. Dati ya keren ya ke ai rumpai pangsu. Manang pai pangsu ka jengmot jugubut ala pelan bet ya ke no ka balong bet ki kam ksud. Ki kam bet ki jam ksud. Hallelujah. Kon jomle ki kwa bantit ni ke jingkai. Tapi dia puli ke ketian ke jomle ni ke pon. Kanong rim ni keketian ke jumlah. Naga gospel ni ke jumlah Matius ke lenong ke ba. Pra dikot ke ba arbu pra. Matius pra arbu pra. Ke yuto ingi ni keketian ke bawang kumni. Ti haba ulawan sesilian syah ke ri gadara. Lawantan yu armot ke ba syong ksud. Kiba da mina na kimang cintep kiba ya runar kat ba omdon. Uba shlan badlet nakata kalenti hakmiru kilaya perta kida ong midon kam ayu badmi ko ujizu ko nuble milawan shadish menshua ka ayam banpan kordi yangi kajrong kene gedi kota puli makrima the rest tangan pedigi ka bible ke to ingi ba ujizu hakapor ke ba udan hakiti ke lifestyle si teko bau ya ke ministry ulit te ko ke jaka so ko ke jaka ban pelak ni ba soksoi ban perkia ni ba pang ban pendiem ni ba yap ban ma ki ba don kam ya ke jima amen hakane ko ke jaka hakane ke sidong kadara don ar ngot ki bre ki bala soksoi bala poses daki ni ke mensim pongkot unclean spirit bala poses ya ki ni ke breu suto poses influence kani ke ju proses influence kani ke bor senchar ke bor kontrol ke bor peniak no kaki way pat ki bor kini ki beri kim shangshu hayin hasem kila dong hakilum ki wa hakilenti sengkin bat hakani ke jika ba don kini ki beri on don manu banut banlet yak nagada galenti na barbale mensawi ki beri ke balong ksut kini ya keren rom pe Bat ke Bible ke itu ini habate bakum yaki dakat lu kenugi kan jeriru ki pendekut babale kabor joki kabor ksoi bala influence yaki dau soita la prishan ke shlong ki bhai masam bante yaki remla babale la influence la yaki la ni la possess yaki da uksoi bat ini ki jengte joki la light la la kabamut haga na galenti bai badan gini ki beri bala syak proses lali syak influence dan gini ki bor mensimbaman om dan wir balut ande lagi jaka om yero you try jisu jengi om septing you Amen. lada ki beri ki dan syu manu banut banlet hangta ri jisu let kana Amen. om ni tang ya jen kilo ukwa banlet telai ministry ke jom try ke long ban peniem ban penkia ban telai
Haleluya. Udah yo iu pang malau deu play. Amen. Udah ita yang barang proses kibrin gala shitong sisabanya ini gelenti babadol ini kibrio. Jisu dalin kananda. Habau Jisu upai hajan. Setan rumito yu Jisu. Kau kan mau ha? Setan rumito yu Jisu. Ini kibrio. Namar bala proses iki haba keren ro la keren ksud be. Kina gidi bala proses mesti maman. Buon ba hagaban milik dua gidi beri bala. Kiba syong ksud kiba proses mesti maman. Haba dua medek be ngade ubel sabur. Teng kiba mit katul chule male kamle male don Bible. Ade ubel sabur ngade utang ade utang dimension. Namar balik bala proses mesti But kini abot ibriu habau Jisu poy de gajka ki alin medan kamayu maniko pitong de kien bongkum ni nai hakmiru kilea pertano kidaong medan kamayu maniko Jisu ukunu blay mamewan shani mana bang ang gede ibriu bala proses sesuai ang yu Jisu ini naman ba Setan diutif dalam jantung Jisu unkeran dan panji berada pertah kira yang minum kamayu ko Jisu mewan shani apa mewan shani Jisu keren yang ngawan dek emek tik setan Jisu ang gumno rela don Kam jangai naki shikanhun ba kisnyang kibaya bamplang kita ki ksuti kile kerpalyu kita ang milada mebena yangi tong injelekna shakito ki kanu shikanhun kisnyang Jisu patang ki ni ena kila suto uwan man be tangadang kila da kerpat dupa ban yo jekari Gila da ang yu Jisu lada men be yani ngikir pa yune deres ke mam kita iskedun kidon tai ke kita senyang tak tahu ikut kau ni mam do senyang mandai bala alun proses setan senyang gini ki misi maman meta kila kerpat ban wat jakari namar begitip ti kena bana kini ki beri tu hapan mi be mamlan jaka try lawan Haleluya. Namar balai bagu uni setan ujulit syangsap. Setan omjudan jaka. Tip ni jisa. Omjudan permanen. Ka permanen juri tangkawai. Hey. Dijak. Katara ya pensenau balai. Ujulit syangsap hagawai nagawai jaka habau try modon kam haban mi. Daga hak kerpat na jangai. Jisu. Dan jika dulu lagi siang ailat lagi mengiru nama kita lagi siang terus kim degi jamu, kita lagi jamu beli. Tak ada hapan permission. Kendari siang ngat nama kantor suka syukur nokom dah. Kali pincuyo ibe lagi siang kilik noyak atau kedurio. Titip kilap rung nempat labrung ini lagi suai tanam tip. Kekut tanggung tani. Ni piu ibe gila rum kruk regisnyang kaya. Regisnyang ngatrai mar bami dengan musim baman na udah ubreo gini regisnyang kiri gemerwan sigi gila lain no ya pula cuma. Tiga mungkin mau kelam yo proses setan regisnyang lo. Haleluya. Amen. Tiap jam lekong. Ini gini gebreo bala proses da setan. Dibulis influence. But Ngenong ifi habau setan ula influence ya ubriu ki briu kia ki hakan ni kom gajingle jong ubriu ni ki briu nani try pe nang na bata Islam ni jong ni ngi pila sutu iki bala influence of setan what iki bala influence la pidon jingmut bang kelabamut one how Jisu kan yo ye kajing pelai Ulawan kena. Tak ada orang. Yang ada latih setan. Ni latih udah tangam lah su. Dengan ni pronounce dalam di tempat nation Yesus.
Nele YouTube ya kata nele pronounce ya kata kan nikiti beri ong be Jesus melawan pelak yang aku ju. Kenyola. Amen. Amen. Besar mereka berkado sepang ketika what influence. Spiritual influence. Hallelujah. Ketika bapak kuat bagi dia keren hari di sini. Spiritual influence lani kabar jing sanshar lani kabar jing penyai lani kabar jing peni kajang mensi bakut lani kabar kerja mensi kini kabagi kuah bagi dia keren haleluya kabar sanshar bakerja mensi spiritual influence di mana mau mensi bakut sanshar ini Wow. Haleluya. Haleluya. Ni dah dia kena dengan gelai teli mana susu tenat tamam kuat. Lihat Andre, ya kini ke besar, ke poin ke besar, ya kini ke influence ke jumun si berkod. Ni dah kuat parat. Bahu mensi berkod un influence ini. Ya man. Madam Pi, show kan batai. Ubriu, ni yang penting ni kini ke jelong tengrai ke bobli la ai beri kini ki santeli ke jelong. Ni nam, ha? Wei po wei berani kini jenglang, ye kini santeli, kini jeng mak, jeng sto, jeng kata hak ubril nani harga beriu. Om ni badan kepang dan mepi mah, barak dan, tapi om snow, barak ki snow, dong pang, barak ki pang, om ni batang mepi pang. Henry manu pada buat kontrol ini, manu pada mentaba sensar ini. Haleluya. Haleluya. Kini beriu bala sya influencer wang seba kod kidei bala sanshar pura ngrang epi kanika jing influencer wang seba kod ya beriu kemut la sanshar ya utau beriu lani ya kata ka beriu shispa naka shispa da mensim jang ubelai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndaya keren ya gini kan mengkut sasisna mru. Tabang kuat bagan penkut tang kendiat na gini kupuar. Ya kajing influence jong mensi mekut yu beriu. Amen. Beriu wala influence jong mensi mekut jong beri. Dari dia pudi ikin ko jong ni kan syai. Dapatai na mga ni kan no episode ngako apen syai katin jong. Pilih-pilih nang kaba ningkong ke dekat kaba arpuwe. Korean kaba ningkong lenang kaba sipaw dekat kaba arpusau. Hadut bak kaba lai popra. Nang ta shiti seki nongrom ke lenang kaba katsau dekat kaba pra. Nang ta kikam ke apostol kala nong kaba nyau dekat kaba san pusan. Kini ke dekat nega ketien ke jong turan kaba ngenya puli. Dia pulih gini kektian jong tua ingat kan dia ram ini shibon menit itu. Dia kabar jing senshan umensim jong play. Ni dah tua ya kedi. Ben upal wong gumi, upal udai bala influence dong mensim jong play. Apa ngak? Apostol Paul? Apostol Paul. La influence. Influence. Ya dong mensim jong play. Mensim jong play. Ben. Ubril bala sya influence no mulsi bakot uklam perkat suwi ini. Uperkat bet kumno banjok mensim. Kumno banjok mensim. Amen. Amen. Pida duai haying lo kumno banjok ime sutrai. Kumno banjok ipa sutrai. Kumno banjok ikong sutrai. Kumno banjok iba lani para gitu bi sutrai jisu. Ubril bala sya influence no mulsi bakot perkat bit ek pan penyo na ubril. Haleluya. Upal udai bala influence daw mensi makot. Mensua ya upal la influence da kaniam, ong kaniam. Yam. Kidan mo, kiwi pat kija influence da pakai dan saw teli. Ya upal la influence da kaniam mensua. Ha? Dikenal. La ong ya u di undang shit, besit niam. Ush, pandai keren kaniam tapi udah shit raham kaniam. Hari uklam shit ham yu try. Kabashit ham niam ba kabashit ham yu try kaya pe. Bashit ham niam mut perkat bik tang ikam niam. Oh pendap ikam niam. Le niam.
hari bersirham ya uji bersirham baik kumdu banjok mensi upar mentana kata kejeng influen nem sebentar la influen hakabak kerja mensi tak ada orang yang city Filipi nama yang kabadiam kalang ukris bat kabanyap kalang kejeng mentoy ken utang diberi pada influen dan mensi ha lada influen gadok hindut orang yang ketin lada influen yang kita lain itu ni kepengen ekran di hindut orang yang ketin enggak Hendrik uberi pada influen yang mensi bukan usnutu jangan kebanyakan kat bangadang imro dia lah itu gospel kan ustin tiap bendi uru salia wat hayang bendi uru ya lah gospel kan ustin lah sempat uru om salia sempat mentayu om bat melencu pada gospel mo nang yo snu ya mem kunti la pelayu tai pada ya lah tai tadi pada influen nang mensi Amen. haleluya Haleluya. yang ngah ka im kalau ukris kut nang ya lah bet nang ikai bet nang tan mensi bet kadang orang ni ketin Galatia nama kong kau bersifat ngambah ya kibril ngambah terai. Dengan ni lagi sini pada mah ini lagi sini kita seni jadi tim pilot. Dengan buat kinong keren Bible ro dengan mentai ke stang bohong beriu. Keren manpun semua beriu keren ban bohong ban bun beriu. Keren ban keren ya gini jeng sisa ketin. Kejengwan bun beriu daripada kami sungtu jengmut dan jengmut. Paul wang akabang mga Paul ngambah beriu ring ngambah ya Jesus Haleluya. ada puli ya sepi ong pada ulah tahun nang pada poster sepertinya keren nah keren dik bega kecil bega tok mamang ada sekali jungtrai haleluya Haleluya. kalau kum dik manglong rot di bo prai penong tak ada hapan buram yo to penong kalau kum ni Namar hato mentang aboh ya kibriu ni ya ublay ladi ngawa ya kabapen subha ya kibriu ladang adang pen subha ya kibriu ngam semlang syakri ukris oh me ubriu bakrau jo ublay haleluya Haleluya. ubriu wala sya influen yung daw mensim jo ublay ui ya kaniam ba ubat yung mensim ha I ya kan liam wah you mensi kajing saat tum kam dei ba pidan dengan liam re habadon mensi buku haleluya Haleluya. wa yo ajing pensle kalau haba pidan mensi buku jauh in mod in mat mix at mix an haba ki mensi na po jadi haleluya Haleluya. Henry indah ki kan liam ani kejut tak kriat. Wow, suatu ikan ni. Amen. Amen. Beliau bala influen ng mensim jang ublay wang yang akaban iem kalau ukras. Bak kare ko ka masubang susu wang kumbe para dayak no mentoy. Dikena ban poying. Haleluya. Dikena ban poying. Namar ka jinglong tradisional jadi ong upalhi. Kamlong hai kendo Henry abaning kita kadang upol yang akaban yang dalam ukras bak kabanyap kalong gejin mentoy haleluya we ujung poy habaneng umat tu baju rong du habaneng udi umat jong upol apostol Paul tha ante habaneng hana tha ati member bel dengan kecil Saint Apostle Paul ni try na lay jumong marway no mat kiwi hanagi bakatu unda kate bukom ki mountain ri to we mat ba jumong tam ong jisu ni ude mat jablet sin he ti jong ti tho sen pong ni ude jong pol pi ki jeng lap jong pol haleluya Haleluya. Kejeng yarap ju kram perkat de gato. Kat lai teli ki situ to. Bade ki sendran ki badan nek ti jung trai man ke por, sendran bu khadu. Ken mau udi nong be be nya ke parang.
Kari habau la yo influence da mensi makoi. Uyalap lagi di senam lagi di sini uyalap. Jabut di sini. Bat bau beli pak yang uro om deh jaka jongki Krista. Hagi jentil. Kendri ujok ini jentil. Syautra. Di buklan. Di bola siniam. Di mabau don jadi influence jong si jong. Hallelujah. Job manusia bagi jong ni kan di abang isya hagi jong kontrol pendiat jong si jong ni. Amen. Punis susu ini kau ni ketian jong try Korean keba ningkong gere kau keba support kau keba arpusau nang tabat keba laipo pra keba ongkum ni keba laipo lai bakal manga laipo lai ngelak kau ni laipo lai ngelak bakal ngelak kebawang kum ni kap kumba ngaru ngapan subha ye kibril baro haki eke baro klam dawat ke jing bentoy ke jangahi henre ye ke jong ki babon ken knang ba en yo pen em ye ki pedi habang ye kran yo pol utaw yo pol ubala sha influence no mesti bakut uang nga klam wat ya kajing subha ladi nilai kerang ini kilai tilim ni itu gigi subha kita gijing influence ke bakal japerte kita gigi influence ke dok perkabitang ya ladi perkabitang ya kajing mahal ladi deh tentang dibi kini kita perkatang ya ladi kita perkati kiwe dari upal wangkum lu ngam perkat nanti kajing mahal ladi ngam perkat ya kajing mahalang kiwe tahu deh wala influence dah mensi makhluk jumlah. Haleluya. Makhluk jumlah. Pet pergi bala mari uterai. Anong ipin dengan kektian, undan nama Bible dengan orang mana? Paul pun kampun ini kektian, statement jemu. Ngaruh makwa undan kampun sekali uterai. Lada pio pirus pa hari pilap pada yang uterai. Don padi parlo ka pi dok klam yo ni wala sakri utrai pi bala sakri utrai na lit shu pala tet ka mobile ka baran dor no salit tu parlo bom dan ni tang tu mobile kipa rap tu la le ra ni mat si la pi tet ka tu oh du po aja ni po le po aja pi tu de Parlok tang ba hindi ban shu. Ông tahu apa? Pidi orang Filipin. Haki badok ngalai kamu ba? Duh. Haki badok pa us dem tai jomi. Haleluya. Ubanang ubri wala sya influence ng bensi bakut. Hindi ba show up siya nter. Amen. Lam no. Pidi dem tai ni pidi dem nang Norway dem mo pe tam us story dem tai story ni. Maaf yang amat teman bersutu ipi gini kektin. Nangak poin undang. Teman bersutu ipi ba ngimdei ban perkatang ya kan lagi. Perkatang yang utai we. Ledangan last time ang utai bom yo apat no briu te. Kita sandal lagi jelang don ya. Page paling ipi. Tinggal basu melung no yang tadi. Ini kan. Stu ini mencuam. Kapon baterai ko tayo dok pek bro. Penangap nasi ya bam jari hadam. Rapi tangga jari hadam ni lain yang pek bro. Kami di kudus pa. Gajah. Jali. Udon pansdi. Udon dog. Dan bam maki ber. Katang bam maki. Nang itu kena hati ber. Ni akan dong kena apa? Nang bam itu nomor ba ibangan tap dah kata. Nah itu nyum kelam juga dong kita anyum. Nang kenyak kita ini gitu kenyak nang. Syai deh. Tingten bakwa parat em. Ni jalok kata ongkong bisa menyodo si lokap. Sampel kata bagi belum buat pedang yang serai syabat di pagi. Nang. Renentar thai bằng độ 4 pala. Hallelujah. Các bạn khi mà
Kadang-kadang nangah ke mau epi deh. Kisah tu nam. Beri bahkan zaman sih bahasa influencer utara ini berkat tangi tadi. Dibaca. Ayat yang utara ini. Haleluya. Kau mengejuang epi tit sok, tit jebak. Dan sanggup perlap santeligi sok ando. Cukup persotian kami ngencu ain bisa. Sotian dan bahaya beri kita balak kam sahabat ilung kurpul bagi kam ternau man. Tentang berabor iburi ke bahkan jado berkat ega doem. Jit cuma cuai ada yang tinggal bakam lehe bakam diplom. Bat cuai ini apa jit ikiwe itu dari. Utuh naik omru. Mula dia lupa ubah berkat yang ini berubahkan jado. Sensual influence. Tin riu beriau bahasa influence mesti makonya nang ipi. Hajit cuai kiwe. Larau iu berat kami piro. Enjoy deh. Mabali ngaperkat. Kiwe ipi kena. Kila boleh kata. La boleh kata. Haleluya. Haleluya. Dari persyang. Persyang. Ini ngedi banle. Benar. Ngedi banle. Amen. Amen. Pi teng ni ya batai ke Bible tang ya ke bang iman. Deh, keren ya ke Bible tang ya ke bang Isru ya hap. Keren lut sih keren ya ke Bible. Namar ka mentoy lo kok nang beli nama tak ke mentoy jongi te. Haleluya. Beriau bahkan jangan sih dan beriau malah syak influence dan mesti berkoi. Udah datang dari gaji sih keren hak ke session ke baare kita. Amen. Bukan berkat nama tadi. Upah di, berkat be, doa ni kekin. Lomba lah tim jangan. Tang bangan jawaban pendiam ni para doa para senam jangan. Udah tiap udah milih deh. Ritang banyak pendiam ni para doa para senam. Tadi berkat. Utau di balas sensara musim jomble.